Itu banyak. Heeh. Nah, pokoknya itu yang ada di kriminal pakai itu. Apa? Kriminal. Masa pada motor. Terminal. Kriminal, lain pakai kartu terminal. Nah, di terminal ngoyong. Oh, di terminal ngoyong. Itu ngoyong. Oh, itu. Nanti Aji Gordi nyemput. Aji Gordi. Sing ado-ado nyemput. Kaget teko tukang ojek. Tukang ojek, oh. Heeh. Keken ya. Di terminal di sini ada sing mesti cewek-cewek liu. Oh, di persiapan nih. Ah, tuh, Oh, tuh, begitu. Oh, namanya mak, mak berapa pasaran aja gitu. Awak gitu. Aduh, nak nganggo gini kok, Bang. Nawang. Jangan pasar ya kasih nawang. Oh. Kenapa ragu? Dan lalu. Oke. Bapak-bapak tuh kedék-kedék onyo butain kemuan. Nah, oh. Udah negara kan hobi tuh. Benar saja. Malah jebos ibu-ibu usaha niki periksa pun apa bapak-bapak niku. Ampun masuk pesanan aplikasi jauh ini. Wong itu lantas. Aduh, bola ada kan, aduh. Oh. Ayo, aku ditu bengok. Oh. Teko pun nganggo sepeda, bok, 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 bok.